Mwana Mariamu wa Djawa Kimana. Marahaba Djawa, ama watoto wana manga pia wadja. Namdje, namdje. Nyi wana mwana manga pia mtamanga na watoto wana ndo aduazi. Mdru wa vionda hasuli sala. Kena baraka. Ya, ya, ya. Uwo mazena baba, ratamana milioni wa fadhili. Emba ukana baraka. Marahaba mendji, ya shukuri yao. Baraka. Inshallah. Kutoka wajuani. Okay, no, barazani. Ketsu shida rari. Madamu Madina Yusufa baliyo wanao pia wadunga za mvio wadje. Watsambe kwadja pvasa hare na wadje na tova wana magauni wao na tsuchuzi wa wasa. Mwana ntuma wa hakudu. Madamu fundi Ramadhani. Tsoye sawa swi. Ewa toto aloyo wana mdru wa tove ngara fata mdje. Mwangaliye, mwana simama Abdus Swamad. Yalolwa ni mwana, ni mbaba. Yalolwa nele djomba lo mio. Sha pvanu yatso fungwa hari mwami. Eba mitsirende. Kaba tshwa wana lo mbaba. Eka wana wana mbaba wadja kabo ya usuwa. Awana ba ngazi kado ati kwa usuwa. Kwa hali mama, kaba ninga mona, nga monono. Ndo, watoto ndo wana wa Mshami. Wana wa Mshami, wa wana simama Yusufa. Mshama, kiesi. Wadoti yala. Kainamba, una mwana mboka. Neko kwa Marseille, neko kwa Marseille. Wati, pia, aka, Sharuki aswali hatwara, eba ngenda. Towe mikiro. Mwazazi kabla. Owo nge harumwa mahadisi, sise mikiro. Nyi watsatse na mdje, nyi watsatse na mdje. Na mdru wa mwandani, si wa mwana si wa mtu sama. Nyi watsatse, mabaraka, namna iyo ndziani mdje, mangarandzao, hadisi, eyo. Eyo. Jabiri, Jabiri, ozoka husa wandru. Iyo nge ndoda hu, ko iyo nge rongolwa hu. Ayi, kurantsi. Madame Twalu Tali Homa. Na Mariama Mze Hamadi. Na Malamu wa Habuda Asumara, na Mari wa Habuda Asumara. Haina mdje. Wakati ndo hadisa la mwe djadja. Honoré. Sunjo kenda dauni. Ah, bantu dju, ewa, ndo hubileho. Ewa. Bo madhara. Bo mazakari arandi sababu ne mwana yumba nzwele hantsi. بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Eyi wadjitukufu, wadzadze, madjisa ulozi. Ngamshukuriya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ne neema yarirendeyayo. Hauka ndola, mwengoni mwa ze faradhwi Mwenyezi Mungu yarifaradhisha. Alhamdulillahi wa ala ni'matillah. Ngariombeao bahati ndjema yahe ndola, maesha mema, husuda mbali nao, tsano hundra, insha Allahu Ta'ala. Mungu haniombea ye neema yinu, aritimiziziayo usiku wa leo unu. Rilaye beti sini ya dju, rikaudjeya mwa. Marahaba. Kauna mdjuwa ukaya, bwana Mshami woyi. Woyi, tsi wandru wanu kaya, woyi mali za tuta, woyi mboza hata hunu. Maria, nike bahasha ndru. Haukaya rila uhanduza, rila udahoni ha mbabaha. Marahaba, si hawo mmashairi. Lo dahoni ha mbabaha, heri kaudjo handuza mbabaha, he. Ize ndola, ize ndola za kufuwa za ndola, ni saada, ni ndola, ni saada. Haukaya ze ndola zontsi pia zo ndjema. Sheya, ye mwanamshe wa mdjomba. Yadja alole mwana mdjomba. Ne yahe mwana fundi. Yadja alola ne mna shiyoyo. Ne yo ha mwana mbaba yadja alolo mbaba hanyu. Izo nde ze ndola, zendza, na fundjema, na twamaha. Ewa nge Mwenyezi Mungu ngudjo rinika kheri na taufiki, insha Allah. Mshami wa Abdou Athumani. Hadjuhulwa ne makoko matukufu. Inya Abdul Wahabi mwadjuwawo. Wala henda pepo. Haukaya wayunga aswili na djana wali wa usufi. Ekoko mdzima kazi uladju, ekoko mdzima nge mwawa. Ribaliya ye taufiki yahatru subhanahu. Nyandzo na mahaba, utsaha no hundra, daima insha Allahu Ta'ala. Rika udja ritimizi ye miadi Mwenyezi Mungu yaritimiza. Rila uhanduza Sufiani wa Abdul Wahab. Na Abdus Swamad. Na Himida Mhumadi na Abdul Baqi. Na Bakara Habu. Na Buda Mfwahaya. Na wandru ngapvo wontsi pia. Hauka mana fiya Athumani nge pvanu Athumani jihad. Ewa nge bo watukufu, owadzadze, no wanawashe, washaheri, no wanawashe wa Mshami wa Abdou Athumani. Waka hudja, wabaliye, ne pvao, lalingana nanyi nao. Ro wala Ikoni Djabal. Hauka inya umwe djange djo na pepvoni. Waka hudja, ewa rika udja ndapvo, na ula hatru hiho, hiho. Rirumiwa watukufu wa Jamalifu. Wazo wadjomba odahoni hunu. Ikao, mwana koko aswalihi hana ba ukaya, hula ndo hatru na hunu ndo hao. Mwana biha waseni ndo homa hadu. Koko hangu, he, arga isimu. Msharinwani, hadungu yao. Mwana matufu wa Sedali. Mwana Mariamu wa, ya, katsaha wenda, sukati ya wendza na mbele. Mwana Mariamu wa Hasani, wa Ubani. Na mwana Taadhima wa Seda Sharafu. Na mwana Aishata wa Swabira, mwana hangu rimlindao ni Marseille, wo mwezi ujao watukufu, insha Allah, ralo ze mdjuhu. Ewe nge watukufu, tsirumiwa wa Jamalifu. Wahele daho la Betisini ya mwana. Watrelelwa ni mwana Zalfata, madamu Ali Abdallah Hamaka. Marahaba, uzalwa. Tsena ulelwano. Wadungwa ni mwana Mwandzani wa Yusuf. Wadungwa ni mwana Mariamu wa hali ya mani ohanu za mbaba. Wadungwa ni mwana hali ya Yusuf, ntote mengi. Wadungwa. Sitia. Wadungwa ni mwana Mzuhala Ashafu. Na mwana Mariamu, mwana hangu, la, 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 makala mfaume kudjo djandro. Inshallah. Wadungwa ni mwana Ruzuna, wadjaye na wene wadjao. Wadungwa ni mwana Tuma wa Karihila. Ila waho. Haya, tsambaze kumkazi. Haya, tsambaze. Wazo wadjomba watukufu. Nana shemedji wangu kasa wa mwenje wa Zatumani. Ayayayaya. Ela mwonenge dahu kasa wa mwenje. Mtsumwona. Shemedji wangu Katima, mtsumwona kweli. Katima. Waza Athumani Huseini, ya, ya, ya. Ele ya djao. Ele ya djao. Aya, kasa wa mwenje. O kasa wa mwenje. Ehe. Wadjomba watrendelwa. Oh, oh. Ni pepe twaluta, wene pepe hawa vera hadi hawa nziki. Mare mara reme mze Hamadi. Mwana Mariamu wa mze Hamadi kadjala miba na uli ya bure. Wadja walozi. Ne mwaza Madina wa Yusufu. Na ne mwaza, ne mwana hangu mwana Jaidata na wa uvanu hawontsi. Ne mwaza mbaye Hamadi. Ne mwaza Swairi hawontsi wa uvanu. Na no wadjomba oda huni huno wontsi pia. Mnyezi Mungu yadjo watukuza, insha Allahu Taala. Nana mwana Zainaba Hamadi yo hanu Zamzam. Oh. Wondo hanu za Muhammad Shafu wa Mbaye. Nana Ali Mbaye. Mwana Tumaja wanu habale ukaturu mamu. Nana mwana mnaha, mwana hangu. Nanzo, mwana Muhammad wa mkubwa, mshahani, mwana hangu, mwana Tsono. Nashukuriya wangu kwa djana na kwa djakati. Nano wa Abdillah Mbaye wa uvanu. No wa Muhammad Shafi wa Mbaye pia wa uvanu. Nge kwa watukufu, o mwana Halima Mbali Saada. Ngawe ya mwana, na mwana Halima Mbali Saada. Watukufu. Mwana hangu mwana Zaharau, nge pvanu wadjawe na pvone. Rirumiwa watukufu wontsi pia, ribaliya etwaleti yahatru nanyi watukufu, ya 259. Ya 50,000 nezahe mra fungu marahaba. Eboyi udjoro pia nofanya milango. Nashukuriya watukufu. Za sana, za sana, ngazidjo utimahe. Alitimiziya kheri, insha Allah Taala, nezabaki. Marahaba, marahaba. Watukufu. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salimina bo watukufu, salimina bo wajabalifu. Tsimisiwa pvanu no wadzadze watukufu wahe le daho linu. Sha mwana soma, soma pviye sawa waza, sha mtsorudi, niwawaze. Na tsena pvatsi kedjo baki. Nenu djo bazi na natsomdunga ame udwaza uwovu mwau. Mwana Shafika wa mze Abu. Uwo nde mdzadze mtukufu wahe le daho linu. Tsimisiwa pvanu tsuwo, are bismillah, sa uwo nde Sharifu mwana wo. Tsimisiwa pvanu ni mwana mwandzani wa Yusuf. Mwaza Swairi wa Yusuf Jihadi. O wanahe na wadje pia zino ntsina udaza. So, lile sa utopa. Tsimisiwa pvanu ni mwana Tuma wa Razida. Mwaza Mbaya Hadji. Engodjo atuma Razida, ngodjo amwandzani. Sise atuma. Tsimisiwa pvanu ni mwana Zaina. Madame Bakri ya Wasedi Swali, sha hari pvanu randziyo wala maka wahadja, hari kwatsu doro. Bahi pvanu ini wa dunia, amrezi, bahi la nesole ya saa. Tsibiziwa pvanu ni mwana duma wa Saidi Mwaza Madini. Ndedza hamba eka djoruma. Tsibiziwa lila ni yesa ndo kapora tsotsi ya kibao ni hatu marazi, haitima wa Saidi. Tsibiziwa pvanu ni mwana Mariamu wa Djambaye. Mwaza Msa Hasani. Tsibiziwa pvanu ni mwana Saada wa Hama, wa Saidi Iliasa, Mwaza Twalu Tali Homa. Tsibiziwa pvanu ni mwana duma wa Mze Abudu Djawalu. Tsibiziwa pvanu ngona. Kamba tsibiziwa pvanu kana shiyengo. Tsibiziwa pvanu ni mwana Zainaba Hama. Na mwana Koko wa Madahaya. Na mwana Fatuma wa Madaha. Fatuma kawe harumwa ze réseaux ngotsonisha le ufungua koyendo meki ya woshea. Tsibiziwa pvanu ni mwana Mzuhala Shafu. Tsibiziwa pvanu ni mwana Mariamu wa Muhamada Saida. Tsibiziwa pvanu ni mwana Mariamu wa Mze Abudu Djawalu. Madamu Adamu wa Hasuna. Daura Kamedi. Tsibiziwa pvanu no wazo wa djomba. Ne mwaza Swahili wa Ibrahima, ne mwaza Madina Yusufa. Owazazi apvo ndjadu waza hau. Mwana Ruzuna Djaye. Mtsidjwa matsidwa waza mdzima ba mdjwa rumo wa toto. Tsibiziwa pvanu ni mwana Shata Karihila. Tsibiziwa pvanu ni mwana Eba Wanga Yabu. Tsibiziwa pvanu ni mwana Mariamu wa Hali Yamani. Nana mwana Mariama Musa. Ngamwandziso watoto na mdjuhe. Tsibiziwa pvanu ni mwana Mariamu wa Abudu Asumara, Mwaza Muhamada Mbaye. Ndjaparo yone carte bleue. Eba muhadiana na makroka ya kuna misa hadi ya Mbaye. Tsibiziwa pvanu ni mwana Mari wa Abudu Asumara Mwaza Rajabu wa Hali wa Kasimu, yanendesa mindru hata Farantsa. Tsibiziwa pvanu ni mwana Jamila Chuhaba Mushi, wawone Mwaze Siaka Swali. Mwana Jamila wa Abudu Asumara Mwaze Siaka Swali, hoda honi hunu Mnyezi Mungu adjore afilamo, rike pvanu sontsi pia. Insha Allah. Tsibiziwa pvanu ni mwana Ridwani wa Fadhili ya Saga Mbeti Sini. Tsibiziwa pvanu no wandru wa Marisa Ilma Shaheri. Tsibiziwa pvanu ni mwana Mariamu wa Mze Hamadi. Mwana Ridwani wa Fadhili, mwana wa yenu wa tani kedja djoke, djoke. Tsibiziwa pvanu ni mwana Salma Tawa Djawalu. Wake bwaja ama. Ewa. Arabu elewa. Anabiwa mwari ke bwaja ama. Tsibiziwa pvanu no wana Mnasha. Mwana Daniela wa Mnasha. Na mwana Swafuata wa Mnasha. Na mwana Zainaba wa Mnasha. Na mwana Fatima wa Mnasha. Tsibiziwa pvanu no wana wa Sharifu wa Abudu. Madamu Hamidu wa Saidi Hamadi, nano wahula ziremweni owandru wafanye shughuli ndjema na iyo na djali. Tsao, djumo mwana shilo mwaza ika. Tsibiziwa pvanu no wazo wa djomba wa hunu, Madamu Muhamada Mkuba, Madamu Munyakari Hila, Madamu Mbaye Hamadi, Madamu Mze Abudu wa Muhammad Shafiu, Madamu Papa Djawalu, Madamu tsina mleza Aisa, utsina mleza Aisa, meya mleza Aisa. Mi tsi mama mkao wale, be mikiro ne kamera. Tsibiziwa pvanu ne mwaza Nasiri wa Mze Abudu Djawalu. Tsibiziwa pvanu ni mwana Simama Hali Mbaye. Tsibiziwa pvanu ni mwana Halima wa Muhamadi Shafiu. Na mwanaesha wa Muhammad Shafi. Sawa. Arifata, nde maza Swayib. Arifata wa Halima, na mwana mari wa Halima. Na madamu Muhammad Ashafi. Mwana Mariama mze Hamadi Mwaza Mwanjeti Mvumbo ya Wangela. Ne Mwaza msadja mwana Nasima wa Hadi Tafaliki. Yazalwa ni Shafu Abi Sharaf. Shauha Mungu wazalwa ni. Ne tsi Mvumbo Mwaza papa djawandu. Tsidone sheleza bati wa Mvumbo apia lo mdjo. Na Zabeli madamu Hassan Adjani. Ne Mwaza Mshami, mwana Zari atwa Msambaye na Mwambe Hadji. Ewa. Madamu Hadji wa Msambaye. Wa Msambaye, vezo mkana baraka, bawa mwana mwana. Izo tsizidjuwa. Izo tsizidjuwa bo maha. Maha ya kibaraka. Ewa, mwana Sofi. Madamu Hadji wa Msambaye. Sobe tumsha wa Vumbula. Na madamu Irham, mwana Twarifa wa Msambaye. Aba ngeye. Ne Mwaza Hamidu Adjaye. Na mwana Sami. Mwaza. Ewa, marahaba, ne Mwaza Hamidu Adjaye. Nana, Madame Shaheri. Awo mwana Marseille. Halafu, nabo warenda. Halafu, wanyimisa bano wadzadze wa wao tukufu. Narazi bawone yonde ikobayi. Tsimiswa banu no handu zaliwa Hamada. Tsimiswa banu ne mazaliwa Hamada, mwana Fatima wa hali wa Hamada, ho mdjini Nkazi. Tene. Wonde mwazaliwa Budo Kurabwe. Wonde mwazaliwa Budo Kurabwe. Ne mwaza Musa wa hali wa Budo. Nana mwana Hairati wa Dhwafiri, madamu Najimudini. Ebeza. Nano wana Goda Mbaye. No wadjuhu wa mze Muhammad Mbaye. Ne famiyi yo kamili, tswabo mwana Goda Mbaye utsotsi. Nana mwana Hamisi. Madamu Ali wa Hamada. Nana emwaza Hamada wa hali ya mamu. Wewe tatu. Nana. Obozu mtso. Sobozu. Madamu Ali wa Hamada Abdala, mwana Zulfata Hamidu. Nana mwana Shifa wa Hamada mdjini Tsaweni, kunibule wa mkoba. Na mwana Ngaya Hamada Nazi wa mdjini Tsalatije. Na wao ndo wanama wakalatiza Yusufa Abdul Haliki. Enyi wanduza Yusufa Abdul Haliki kamtsudja. Nana Swahili wa Yusufa. Awa ngeye, wanimisa pvanu. Nimlindeni bo mwana Simama Abdul Swamad mwaza le djomba, djuha. Ne mwaza le djomba. Ayi. Awa nge. Mwana Simama wa Yusufa udjambo. Ngodjo do djambo. Hauka uwabaki ngodjo djo wemiliye hawontsi piya. Awa nge bo msheze ndrongo wazipata bo mshoda hadjuyu. Ngodjo livwa ndo ni Mungu. Haukaya. E mwana hangu ulo Canada ya kantsi ya lilao, mwana Shifau wa Hamada, Hamada Djabi. Mwana Shifau wa mwana e, na mwana Aisha mwana Shifau wa Vumbulwa. Mwana Shifau wa Hamada Djabi. Ya lo Canada, Yalo direct yalo nao. Ngarishukuriyao, ho utukufu wahanyu, no ujalimalifu wahanyu. Apvo nge kamdjadja Mazamoni. Hauka Mazamoni ye djanaza yo kena karwa katsi fadhila. Sheni shara la shoto kana karwa. Ye karwa ya awo mwana sola kusoma. Ewa, mwana Nafisa wa Hali Muhammad. Na mwana Hisani wa Hasana Athumani. Weza wa dineri yali oposto. Nane mwana wa Ruzuna djaye mdru hudje ya horena, ramloza, heri mwana Takrima wa Muhamadi wa Shimeji. Omtomari mali yaho, ngamdjao kaodi wa mlo betisini, mlo betisini. Lazima hena ada ya mbeni yotsohe ya osukwalo. Hauka sideri ni ngoheza ziada za mbeni. Ye karani tukufu mari mali yaho. Riali 40000. Riali 20000. Riali 20000. Ndo msindanu wa hele daho lo miyo kami. Nyi wa Mbeni ngaritowo le kombo la hanyu nyi wa Mbeni. Riali le bora, ari kombo, nde le bora. Riali 10000, nde le bora la Mbeni. Motsi. Le bora la mwana Zalfata wa Hamidu yanikao, owandru wahahe, riali 2000 matsowanza. Eli wakana matsowanza ndo. Riali 2000 nde matsisoloza. Eshama sha mdata wa Zulu ye tawakali. Tawa mwadjo kaze sini ya haraka haraka. Hasiba mwana. Eshama sha Adi ya Yusufa riali 4000. Eshahema cameraman. Eshahema cameraman, cameraman. Songa wabe wa. Sisa juice. Balance. Eba cameraman, eba ngadanga. C'est bon, c'est bon, ma Faridi, ça va. Ande anasu. Haya mwejese kama na watu para kuja juha. Ela ni yoko uchakamra juha. Reka wendzawa, tutsa mko. Enda. Inu ndena kilangi ya Zulu. Omda wa mluwani. Nike aye kamera, ze kamera. Hana msi. Anu maltufu ajuha. Maltufu ajuha. Mamarishe za tuma siata. Kamera ndiyo. Mzuri bwana harusi, hakika bwana harusi mwana nuru ya, ei waliya jabuzi wa unishia. Mzuri bwana harusi, hakika mshami mwana nuru ya, ei waliya nyamwezi wa unishia. watukufu, no wadzadze wanadhifu. wahiwafiki, ike ndola ya mwafaka. mzuri, bwana harusi hakika, mshambi mwana buruya, iwaniya jamezi, waunishi. Wafanya inu ndola. Leo ridjali waswifu. Wafanya inu ndola. Hao wababa watukufu, no wazaze wanadhifu. Wababa watukufu, no wazaze wanadhifu. Mzuri, mshami wana, wana harusi hakika, mshami wana duya, waniya jamezi. Inu harusi ndjema, na itimu ndoa wema. Inu harusi ndjema, na itimu ndoa wema. Ike ngomeo ndjema, la uo baina ndjema. Ike ngomeo ndjema, la uo baina ndjema. Inu harusi ndjema, na itimu ndoa wema. Inu harusi ndjema, na itimu ndoa wema. Ike ngomeo ndjema, la uo baina ndjema. Ike ngomeo ndjema, la uo baina ndjema. Shababi we utsirentsi, au swali. Ngarendoho za deni, ngarendoho za deni. Harusi utsirentsi, au swali na usoma, yentsi huku ya kiyama. Mbepvoni we ngodjo ndjia, yentsi huku ya kiyama. Mbepvoni we ngodjo ndjia. Abo, kamili nge pvanu. Kamili nge pvanu. Bwana harusi mwema, nyora ndjema ya walia. Bwana harusi mwema, nyora ndjema ya walia. Nge ntsiku ya kiyama, mbepvoni we ngodjo djia. Nge ntsiku ya kiyama, mbepvoni we ngodjo djia. Ewa. Omdza ombeya mbapvi. Ombeya mbapvi. Ombeya mbapvi, izo ndrongoo zikenje. Amina. Mfumilia heri ya baraka. Yo beti sini ya pvwani ne beti sini ya dju. Shami baraka mwana hangu Hasumani. Yazalwa na mdrume mbaye ya Buda Hasumani. Akaudja lolo hanu za mbaba hahe. Kadja halole mwana msa mbaye yazalwa ni mzihi wa Djumani. Hazalwa wenda ho djituku. Lo beti sini ya dju. Handuza Sufiana Abudu na Abdallah Ali. Ojo handuza Mrahuma Mbaye na Ahmada Ali bin Mrahuma. No wana na shahawo wali Mbaye na Msa Mbaye. Wo mze Abuda Mbaye. Wo mze Hamada Abushi na Twaleti. Uwo Ismaila wa Hamdu, wa Hamani. Uwo Musa Ibrahima ngwadjo hu mrehemu. Djarivaziwa leva udjindji djema lidjisawo. Mwono ye mitawo yalingana na Nazariati, imboshela marahaba. Ne mitawo ya bala udjakati. Nane zanguwo zitsontsha shizofunga mwezi. Amshe moda hadjuha mbaka karidjendjeza leso shanizo hapo djaniko. Apvo ngeye basi pvanu, mshamosa mindu havihi 880. Hatowa le fadja ya vihi 300. Pvawo beti sinyambwani waloza, wafoma Mbeni, na zikofia wafoma mdji. Wana mdji ye hirimu ze djindji. Pia wazee. Ni wazade ngasi pvanu ngarilinde masiku. Njerabwe wo. Ujorwa malindja rereye. Ke wananu kwadja djuha mure. Wo wamero washe wadjandro wadjondja. Inshallah. Mahani. Inshallah. Ni mtaze Mariama. Wa Musa, adungane na nyine mdrume hahe, wadje wabwe nyumba hoho za Mungu Mungu. Ujo watakili watume wahundre wabale wareme. Wandru habari mwana ishali. Ini sawa mtsokwara kutsunguze. Ok. Ok. Ah, mdeshe. Ah. Kamaria, Kamali, wadje wakehi, harumwa mdji wa Mdeni. Amina. Kamali ya Tasilima na Takirima, na Nafisa na Hisani, owazazi ndanyi, mbale. Ok, apvo watukufu makaburi dunga. Risari hatimisha ye barnamaji uhusiana ne zifafa. Awapvaha rendez-vous ndo harumwa wo ukumbi pvo saa 10 za djiyo. Hamwiso mdungu ze nyaswaha zahe mdzadze kaundo yabaki ho betisini apvaha. Mdzadze wa Haitha mkubwa. Apvo nge ngaridjo onana na umlalika nuka yale, o ngasina djeleo tsena. Baada swalati dhuhuri. Nge iyo nde rendez-vous yahatru nanyi. Na utsaha samaha na pvanu ikao pvapviri mba taabu montsi ndo tsoka ya riunguwa izifafa. Hawana problème watiti waka wadjiri, ika obligé riunguwe izifafa. Nge rika ulazimu, rika uridi rifanye suite. Nge ngarimboshilao ni marahaba mendji. Naronana kheri harumwa wakati wasa tsena ika Mwenyezi Mungu apvendze. Marahaba.